Hei te Rāmere nei, hoki mai ai ngā toenga o Campbell Patterson, uri tāne o Ngāti Kahungunu ki Aotearoa. I kitea ngā toenga o te tinana o Campbell Patterson, he kaimahi toi e ngā pirihimana o Whenua Kuini i tērā wiki, i roto i tētahi ipu mātao i te ururua i te tonga o Cairns. 32 tau te pakeke o te tāne e heitaratia ana mō tōna kōhurutanga. E whā wiki mai te kōhurutanga o Campbell Patterson a te Rāmere ia hoki mai ai ki tōna kāinga. He pai ke te haere tiki atu ā-tinana i a ia ka whakahoki mai ki konei tahu ai, he te, he te raki, kua tere wātea nā, nā taumahata nei nei te, te whānau mō tēnei wā. Nō tērā wiki kitea ai e ngā pirihimana o te whenua kahurangi te tinana o Patterson ki roto puihi, he mea kotikotia, Ka rau ki rō ipu mātao. Ko David Hickson te tangata e whakapaetia ana mō te kōhuru me te raweke tūpāpaku. Tino tumeke tēnei āhuatanga ki te tau ki runga i a ia, i roto i wana nekeneke pea o te ao, kāre tātou te tino mōhio he aha te aha, ā, tukuna mā te wā e moho ai tātou e pēhea ana, he aha i pēneihi ai. He take kāre anō kia tau. Ka aroha katoa atu nei Penekeremene kei te naro tonu. Ka nui, ka nui i mea pea ki a ia, ka nui tūturu kua wehe atu tana, tana hoa. Hāunga ia te whakaweriweri o te matenga a Patterson, kīhai te whānau i te riri. Kāre he take o te, te riri noho e eke nei, anei, anei kē te kaupapa i pēnei ai. Kua kotahi te hapori o Ahuriri ki te awhi i te whānau, ā, nā ngā tamariki e whā a Patterson tēnei kaupapa i whakatere i nanahi, kua eke kē ki te 5000 tāra. He mea tautoko i te whānau ka peka ki Piripane āpōpō, kai reira hoki te tūpāpaku e tatari mai ana. Kia kua tīmata wā rātou karakia i reira me taea te te whakawhiti atu i nā, i nā Skype nei, nē, kia kite ai te whānau kei konei ki nā nekeneke o ā rātou mahi a Campbell i, i, i tērā taha. E hiahia ana te whānau kia hoki tōtika a Patterson ki tō rātou whare ki Ahuriri, mō te Rātapu rānō pea ka tahuna. Orini Tipene-Leach, Te Karere.